Hai, selamat datang kembali di Voltatech ID. Pada episode kali ini, saya akan mengulas sebuah peripheral gaming yaitu keyboard mekanikal dari Aula dengan seri F2058. Mungkin beberapa dari kalian masih asing dengan brand yang satu ini, tetapi meski tidak begitu tenar seperti brand lainnya, keyboard ini masih layak untuk jadi pesaing di pasaran. Dengan fitur yang ditawarkan sudah mumpuni, tetapi dibanderol dengan harga yang tidak terlalu mahal. Sebelum kita lanjutkan, bagi kalian yang baru saja menemukan channel ini, jangan lupa untuk subscribe karena masih banyak video bermanfaat lainnya. Baik, kita mulai unboxing terlebih dahulu. Dalam paket pembelian, kita mendapatkan keyboard, handrest, manual book, dan keycap puller. Di sini kita tidak mendapatkan switch maupun keycap cadangan, tetapi jangan khawatir karena Aula mengklaim keyboard ini tahan hingga 50 juta kali klik. Untuk handrestnya ini berbahan dasar plastik dan bertekstur rubber. Handrest ini sangat bermanfaat karena bisa meminimalisir rasa pegal saat bermain game maupun saat mengetik. Lanjut ke bagian desainnya, keyboard ini menggunakan layout keyboard full size dengan 108K makro dengan berat tombol berkisar 60 gram. Dengan keycaps berbahan dasar plastik dengan dibalut warna doff pada bagian atas dan metalik pada bagian pinggir, sehingga membuat warna LED lebih membias. Untuk bodi keyboard berbahan dasar CNC aluminium yang membuat keyboard ini terlihat lebih cantik, kokoh, dan mempunyai berat 1,1 kg. Pada bagian bawah terdapat 4 buah rubber feet agar keyboard ini tidak mengalami slip. Untuk kabelnya tentu saja ini sudah braided, tetapi USB belum gold plate, tapi itu tidak masalah. Untuk fitur-fitur yang dibawa oleh Aula Wind ini yang ditonjolkan adalah double mode switch crop design, 108K makro yang bisa di custom, 22 lighting effect yang bisa diatur dari tombol bulat pada bagian kanan atas, anti ghosting, double injection keycaps, dan lain-lain. Untuk merubah lighting dari keyboard ini cukup mudah. Yang pertama kalian klik tombol bulat, tahan 3 detik sampai nyala. Kemudian untuk merubah modenya kalian bisa tekan sekali dan mode lighting keyboard akan berubah. Dan untuk lebih lengkapnya bisa dibaca pada manual booknya karena menurut saya di sana sudah jelas tata cara dan fitur lainnya. Keyboard Aula Wind ini menggunakan blue switch buatan Aula sendiri seperti blue switch pada umumnya. Switch Aula ini masih tetap clicky. Jadi kesimpulannya, dengan harga 400 ribuan, Aula Wind F2058 ini menawarkan banyak fitur dengan build quality yang tidak usah ditanyakan menurut saya, karena kokoh dan sangat cantik dilihat. Walaupun lightingnya belum RGB, tetapi itu tidak membuat keyboard ini kehilangan kecantikannya. Sekian untuk episode kali ini. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel ini agar tidak ketinggalan video menarik lainnya. Terima kasih, saya Farid, salam teknologi.